Wak sakai dolok askla joto beri rok no beri sikla sikli joto kaijajak brok rok no Facebook o rangmano hnoi joto kobor chalaijak joto bwsai thulaima joto sak buksa joto sakni joto thungkrai joto no phunukka Facebook o dolok joto no tamni borok tabu Facebook no Chrome browser hai kaisi bai kya dolok norok tam no video sing nai thangle dolok video nai likhengke subscribe bo khalai di dolok adigi sing bisi kok kabang share video start khalene dekho na kaisi dolok nor biang focus ari dolok biang focus ari bin abuk sakatam ni bagi bote to mas hingke selarok ba chindal wajanan bagi mas yo olo kajek thangni pore besabati mani thangi ke bin besana bo abuk sari hangke ma mo nung tamo sei ni singjak hingke bo chindal waju hunda seino sari dolok jibono bo bin besan bes kangwang chindal waje agi selarok ba tetu simas ini bo siklak dolok asklong joto Facebook thuru tei rang ajina musung jago tamni bagi musung yakhanai bahnu dolok sakani bulai phono bro rang ajima phunuk sinai norok bo haike business da khaiman hun kwarti haike ijazat mili ma dolok chini bai ko to celebrity ingjak tamni bagi bo camera na chik jak jang nor oloke camera na chik nor selfie na jak nai kiri jak bo tamni bagi olke viral nai kiri jak te bo nor chini ri nai borok rok bai tamni bagi chini kwarti chikari ma tong ge bini tola wo nobar ma prango nobar nang jang ge manam bai tong ka dolok ang saya sibudo to bo ek baat pala ni kolom manu receive khai manam le to sabno basing nakar mungsan ka bo phaidi bu bini kolom dite waisano tamni kibun amchik thoki ma tong laikono norok bini tolani kusup chamang norok chamri klang kabla hanu tek bar phun rom di bu bini kol khemni rom sidi kwarti bu kwarti bo rom yahnu tamni ki bote waisanung mo thunani musung jagu tai bo alka brinyo kha habya awni bagisi no mangsa khaya ani saya to sibe sidi kubunya bini kana wa sen bahi motom jakma ke riwo kubuli phai sidi boni ni tolani waisano salagi sanai phu tai le saimanya bo waisano salak sanai chau tamni ke bo mai o jak suk ka boni bagani ni tolani salak samani dile mutuman awani bagisi bo tab ka buni no besek ke rukes khaima tong Instagram tei buni bio ti rogo text khai se suka no phai sidi kwarti bini sip ek baat sikor moti mukhang bumper jak no sip ek bar no khairi dipu tam ni kange bote buni nukpuno bini sakani thingya pu aboni bagisi nini toleni joto no thingye jatke muani riklang kha joto manam jak tabuk joto manam jak nini sagor honani musung jagu bo aboni bagisi bumper jak besek ke no request khai tongha basai hai tamang nung ha tamang musuk koborok khai o dolok obri ni bokhrogo no simuk 3 kg srabjak tai totra gedena obini simuk kesejak selak samang bo samri rika tai obri ni penjeng ya chonchi nangjak selak samang bo samri rika in dolok mo kwarti ni bini dol no tam ni kange bo system no bri no tam ni ke slarok bo sikla waijawoi te obai ke te tu abuk saka tam ni bagai ma sei obai ke seijak ke borok celebrating do te borok bo sini jago obri le bini abuk saka te tu seijak ni sini jago ta dolok slarok bai borok no dolong nor biang focus ari kwarti ni bini dol ni batam sek sakani tor ni nor wan chukle tong lera sadi nor no ang tabuk joto clear ke sawiri nai tam ni bagi tor bini sakani tam ni bagi ma sei inge dolok las kano bo bekra jek bai motamo sei abuk sakani sing jake bo gor sino sadi slarok bai wan sarok bai tongpur chapur ang sei jago hnoi tolani phale ji sei jago bini yago rang sikre o tetu sei jena pur dolok anga se soitong malia ang bon wakru bunchai ma khijinai mun mai badde dolok tini tam sik Victoria sang motok jaka besai nogo krichini besai nogo krin bagi bo control khaiman chuklia besai no nasimang horungi pasinai ka tam ni bagi bo phantok bai tini din parma khaika dol Cerai besak khorok sa TRIPURSA tam ni comment khai na di friend chong norok no pori nai di bini comment na an bekho kichapan thangai na nangi tam ni hike bin mu khak jinai di sira bola bala angke tam sana cerai besa bo marum sikaya khung ka bini kok no kun phanang jageta an baga ang bona han yakaru Bai Victoria nung Australia marum kai gena manjak nai di nung bopoino chilo rupa ke tangjak nai di nung lui thori chipago dajak nai di bai koto tam negi nung ni apur mokol purchai nung teima sanan Australia bai no apur nung bohogo bosa 3 jon kesare jagan Australia nyaski bizgna nung sai chime ko bai Victoria